Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dara gom bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 21 tarík, 4 mac, 2025. Mora dara bái, Arkan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb tarare eri dibálla bóli ena fura Bangladece aros gorédde, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ena héndilla zibá burókka zimmadar Thungkin asé, íbar torfóttun héndilla Arkanor mazé ze Mok bagi ókkol asé, tarare Ruáingar babote kessú aros goijjé de, inor kessú hóbor loi. Enar Aikkafor mazé héndilla hás gorí enar Cópiyor mazé ehón maramari solér de, Cópio townor mazé military loi ena héndilla Mok bagi loi, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enar Bormar bútore héndilla WHO r torfóttun hána lona bondo goijjé de, inore hána ókkol besi féle de, inor babote héndilla hána no besibálla warning bair goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar UNHCR or torfóttun héndilla Bormar bútore, bana Bormar bútore zedún héndilla manúic ókkol hátiyar dóri ena ham gorédde asé, ítara ar manúic pablik ókkol hái loi no faredde, tarare zoldittú zoldi modot goríbolla fura duniyai aros goijjé, inor kessú hóbor loi enar házir óiyi. Mora dara bái, hás gorí enar Arkan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb tarare tokriban 500 zon foijjonto manúic ókkolore Bangladecor hókumote giriftar gorí bon gorí raikké de, inor mazé Bangladecor social mediar mazé bodda bodda manúic ókkol, héndilla montri lekka manúic ókkol, ar beci dhaidhor manúic ókkol, student ókkol, ar ulama ókkol, zedún Bangladecor mazé héndilla Arkan decólla bóli hoina moroi asé, beggúne pablikor foijjonto beci government or hañsé request gorédde Arkan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore eri di félaibolla bóli hoinar tarar torfóttu request gorédde héndilla dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí enar héndilla gorí request gorér, ze request or duara Bangladecor fulice foijjonto biyassa hoor fini enar héndilla gorí enar íbare eri dibálla bóli hoinar. Héndilla mane ki social media ma online or mazé héndilla zetaráttu Facebook, YouTube asé, tara héndilla social media mazé hotábattá hoódde héndilla dahá zar. Ére sáte sáte héndilla kessú añárar Rohingya bái ende Arkan Salvation Army Abu Ammar Jununi tarare follow goré fán gorí ar héndilla din bodin manúic ókkolore, Bangladecor manúic ókkolore galali goré, cúdu ze Bangladecor prodhan montri galali goré, Bangladecor public ore galali goré, Bangladecor government ore foijjonto galali goré. Goyá ke mane ki Arkan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore follow gorédde óile dua no goríbo, íbar babote hame no goríbo, zodi gora fore sole. Ya héndilla no, ya inor babote íbare bos Arkan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb tarare follow goré fán gorí enar natok gorí enar Bangladecor bota uñrer, Bangladecor dhoilla bodhoilla social media mazé ezone ezone galali goré Bangladecor maincóre. Te mora dara bái, héndilla hono ki nai, duniyar mazé héndilla hono suwaric nai, héndilla hono ki nai, mane ki mamala no. Kiyólla hoódde óile, zodi híbare zodi bálobace, híbare zodi giya goré, zodi hoódde Bangladecor maincóre request gorát táko, eddin eddin kobul óibo ennan, dua gorát táko, eddin eddin kobul óibo. Añára zodi Bangladecor public ore galali gorí, añára zodi Bangladecor social media t ham gorédde tarare galali gorí, añára zodi Bangladecor government ore galali gorí, zodi hoódde óile, honodin mamala hól no óibo, honodin eriyo no dibo íbare. Ar íbare Doctor Yunusor hañsé ze aros goijjé, hoilé de Doctor Yunus foijjonto eri di no faribo, kiyólla kanuni mamala de nalla court or mazé híbare faisala goríbo de. Court or judge ottu ki gora foribo íbare? Rehai gora foribo, eri diya foille court or judge e faisala gorí bade eri dile faribo de. Hono uggwá maincé public foijjonto eri dibálla eddu ki no táibo, rasta no táibo. Te hétolla hoódde mora dara bái, zetará Arkan Salvation Army re follow gorédde asó, onora honodin Bangladecor public ore, Bangladecor government ore, Bangladecor hár uggwá nagorik ókkolore honodin galali no goríba. Bas íbar babote bála bála hotá hoina Bangladecottu request saiba, modot magiba, government ottun, public ottun modot saiba. Onora incállah eddin eddin Arkan Salvation Army wafes Arkanor mazé zai enar aró matta enda gorí enar onoralla bóli enar ham gorí fariba. Mora dara bái, enar sáte sáte hás gorí zibá burókka zimmadar zibá héndilla añárar Thungkin sáb asé, íbar torfóttun héndilla gotá háilla aros goijjé de hás gorí na Bormar bútore, Arkanor bútore ze mamala ókkol solédde asé, inore Arkanor bútore duwá koum asé, hér bútore Mok edde Musolman, duwá koum ine ezzone ezzone mane ki fozza ókkol lagai dene military r torfóttu genocide gorí, foroborti in Arkanor mazé manúic asé de inore IDP hísabe gorí bani enar raikké tarare nizor góror mazé wafes zaibálla héddur ki no der, mouka no der. Ar din bodin manúic ókkolore ze ze zaga raikké, e zaga zai zai ene zulum ókkol gorer, bilor mazé hále tambu bani raikké de, inore request gorí de hás gorí enar zoldi te zoldi tarare nizor góror mazé wafes zai faribálla, nizor farar mazé wafes zai faribálla Mok bagire tarare request goijjé héndilla dahá zar. Ar Arkanor bútore duwá koum asé, dunúwa ettefak ettehador sáte táibolla, muúmikká decór torokkir loi zaibólla bóli hoóne zodi kamiyabor rastat uçíbolla ham gorá foribó bóli hoóne endilla Mog bage hañsé endilla tará hotá ókkol hoiyé dé endilla dahá zar. Ar sáte sáte tarár torfóttu hoitó saádde Rohingya ókkol ehón gorónor bútore ziín asé, iínoré cántir sáte ze ze zagat asé zagat zai faribó, ze zagattú asé zagar mazé zeéngorí age zeén ham tam gorí soliyéne endilla mehénot gorí soliyéne hái faittó, ehónor thaimor mazé iínor babote ham goríbolla bóli hoóne Mog baiyor hañsé ítarar torfóttu request goijjé. Ar sáte sáte hás gorí hoóne ziín Argentina court asé, ICC asé, eçé foijjonto héndilla military ókkolore dóri ar NLD party ziíne Rohingyare kún hárafi ham ókkol goijjé, kún ehón ham genocide goijjé, iínoré beggúnoré fúañti dóri anar sáza dibolla bóli hoóne íbar torfóttun elan goijjé dé héndilla dahá zar. Mane dóro bái, iínoré sáte sáte hás gorí hoóne ehón Arkanor bútore héndilla cóppiyo thon de cótto thon diyan thon iínoré furafuri kobza goríbolla bóli hoóne cóppiyo mazé héndilla kessú thon kobza gorí felaiyé, already aijjó foijjonto kessú thon baki asé de iínor mazé Mog bagir torfóttu din bodin hámla gorónor duara héndilla Mog bagiye fara fútottu táine military hámla gorédde hénnan ólla bóli military uottú settle na plane loi aiyénar zor fore fan gorí enam bodda bodda hátiyar ókkol estemal gorónor duara héndilla bum ókkol maronor duara héndilla cót cót manúic ókkolor hono haban gór sára banai felaiyé, ar cót cót manúic ókkol gáil, ar héndilla fottí din gile 10 zon, 15 zon, 20 zon, 30 zon héndilla manúic ókkol moredde héndilla dahá zar. Hás gorí moredde 12 16 zon Rohingya ki moredde, Musolman be moredde. Ziín Yehudi asé, Yehudi zodi fañs zon moijjé hoilé Musolman 30 zon morer. Kiyólla Arkanor bútore Musolman beci de na, Allah bóli hás gorí na, cóppiyo thon zenan asé, enanore endilla gorí marer bum ókkol military torfóttu. Hatta ke gáñthi mare fán gorí gorí endilla fara, duan, bazarot, mosóit, madrasar mazé de héndilla gorí gorí tarár torfóttu endilla hámla ókkol gorédde endilla dahá zar. Din bade military torfóttu. Mane dóro bái, iínoré sáte sáte hás gorí enar Bormar bútore ze ekkán kudurotir musibot óiye héndilla Segga, Mandalay, Naypyidaw mazé héndilla kudurotir musibot óiye 40 lákor uore foijjonto manúic ókkolor gór sára besahara banai felaiyé de héndilla manúic ókkolore WHO r torfóttu héndilla kessú hána ókkol dil de thaim iínor mazé, e hána iínoré military torfóttu bon gorí raké, oinno duanor mazé héndilla biskut ókkol besi feler, gura fuaindor hána. Ar bura buri ókkol hái no faredde, saár mazé faní ma bura iínor háde héndilla sis ókkol dil de sis iín military torfóttu duanor mazé besi de iínoré joldittú joldi dóri anar WHO r torfóttu elan goijjé de manúic iínoré sáza dibolla bóli hoónar. Iín diyé de manúic just gura fuainde háibolla bóli hoónar. Sis iínor beci beci vitamin sis ókkol toiyari gorí anar, sis iín banaiyé de na Allah bóli hoónar, bura maincé hái faribó, gura maincé hái faribó bóli hoónar. WHO r torfóttu héndilla elan goijjé héndilla dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí enar ehónor thaimor mazé Bormar bútore héndilla kudurotir musibot óiye enar manúic ókkol házar házar gór sára de bari sára zeto ma Arkanor fura Bormar mazé óigiyé de nan Allah bóli hoónar. Lak lak manúic ókkol héndilla miliyon miliyon manúic ókkol háito loito duk fadde nan Allah bóli hoónar. Bormar uzu fura duniyai nozor di saibolla bóli hoónar. UN or torfóttu aros goijjé, aró sáte sáte tarár torfóttu hoitó saádde zendilla nozor di saibo héndilla joldittú joldi taráre Bormar bútore ze manúic ókkol asé, kulle manúic beggúnore modot goríbolla ki goró, kucíc goró. Bormar hálot beci nazuk óigiyé, zibá military asé héndilla government ítara decóre beci borbad di felaiyé, decóre mane ki hálot nazuk gorí felaiyé, decóre ki gorí felaiyé, fana gorí felaiyé. Ennan bóli hoóne beci manúic hái loi no fari, dabai sutar elaj no fai na, lak lak manúic ókkol mori zargói bóli hoóne héndilla hono haban. UNHCR or torfóttu héndilla fura duniyare aros goijjé de héndilla dahá zar. Mane dóro bái, en aijja añár hóbor óile dura no far dile video ba beci beci share goriba, táke ar uggwá báiyor hañsé zenda gori. Ar bái, en zotto adá lage hondole Rohingya News TV mazé subscribe gori aiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.